Канал Алимы Шамильского района представляет. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хириял диналъул вацал, хириял бусурбаби. Бухарияс бицараб хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «أنا فرطكم على الحوض». Дун къиямасеб къоялъ хӀавзалда аскӀов вукӀине вуго нужехъ балагьун. ХӀавз абураб жо буго къиямасеб къоялъ аварагасе, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, къотӀи кьураб лъадал хӀавз. Гьеб хӀавзалъул хӀакъалъулъ аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам, хӀадисалда жиб бицараб Муслимица: «حوضي مسيرة شهر», дир хӀавзалъул гӀеблъи букӀине бугила моцӀалъул нухалъ рилълъун унеб нух. «ماؤه أبيض من اللبن», гьелъул лъим хъахӀаб букӀине буго рахьдадасаги, «وريحه أطيب من المسك», гьелъул махӀги берцинаб букӀине буго мискалдасаги, «وكيزانه كنجوم السماء», гьелъул гулгунал, гьелъул парчаби рукӀине руго зодор ругел цӀвабигӀанги гӀемер, гӀадамазе гьекъезе кьезеха умматалъул чагӀазе. Гьелдасан гьекъарав чи тӀокӀалъ киданиги къечоларо абулеб буго хӀавзалъе сифат гьабун аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьанже гьаб хӀадисалда абулеб буго: «Дун нужехъ балагьун вукӀине вуго хӀавзалда аскӀов къиямасеб къоялъ». Гьеб хӀавзалъухъе щварав чи, гьес гьениса гьекъезе буго. Гьекъон хадуб тӀокӀалъ киданиги къечезеги гьечӀо. Хадуб абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «لا يرد علي أقوام أعرفهم ويعرفوني». Дихъе тӀаде рачӀине руго дир умматалъул гӀадамал дида лъалел ва дун жодода лъалел. Гьанже хадуб аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Пардав гьабизе буго дидаги гьездаги гьоркьо. Цо хасаб къадар гӀадамазул тӀадеги щун, хутӀаразе пардав гьабизе буго, риччазе гьечӀо тӀаде». Гьеб мехалъ аварагас абулеб буго, дица абизе бугила гьеб мехалъ: «إنهم مني, я БетӀергьан Аллагь, гьалги дир умматалъул гӀадамал ккола, щай тӀаде риччаларел?» абун. Жинда абизе бугила: «فيقال إنك لا تدري ما بدلوا بعدك». Дуда лъаларо, МухӀаммад, дудаса хадуб гьел чагӀаз дур диналъе гьабураб жо. Гьез дур диналъулъ гьабураб хисабасе дуда лъаларо. Абизе бугила жинда ТӀадегӀанав Аллагьасул рахъалъан. «فأقول سحقا سحقا لمن بدل بعدي». Дицаги абизе бугила гьеб мехалъ: «ДурегӀан те, рикӀкӀад те, дир дин хисизабурал чагӀи», абун. Я хӀавзалъул лъим гъозие аварагас гьекъезе кьечӀезе гьечӀила, я аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, шафагӀаталдаса гъол махӀрумлъизе ругила. Гьалдалъун дие абизе бокьараб жо, хириял диналъул вацал, нилъехъ гӀолохъанаб хвелги ккун бугелъул ракӀ бухӀараб, хвалда аскӀо гӀадамазул ракӀалги тӀеренлъула. Цинги бакӀ бихьун, заман бихьун, тӀаде бачӀараб хӀал бихьун бицараб хабаралъул, каламалъул асарги къабуллъиги гӀадамазул рекӀелъ цӀикӀкӀараб букӀуна. Дие жакъа бицине бокьун буго, жеги-жегиги хвалда хурхун, нилъеда гьоркьор хутӀун ругел шаргӀалъ къабул гьаруларел, шаргӀалъ какарал гӀадатазул. Дица гьаб гӀам гьабун абизе буго. ЦохӀо нилъер росдада хасаб гуреб, щайгурелъул, гьаниб камераялъ бахъулебги бугелъул, нилъер росулъ ругелги, росулъун къватӀибехун районалда ругелги, районтун къватӀибехун магӀарухъ росабалъ ругелги, гӀадатазул хӀакъалъулъ шаргӀалда жал какарал, гьелги лъан гьездасан цӀунизе рукӀине ва къиямасеб къоялъул аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀадисалда бицухъе, нилъедаги аварагасдаги гьоркьоб, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, пардав гьабичӀого букӀине. ТӀоцебесеб иргаялда, чи хвараб заманалъ, хварав чиясул рукъалъул чагӀаз гӀагарлъиялъ, мадугьаллъиялъ рокъоса къватӀибе лъим тӀей. ШаргӀалъ ритӀухъ гьабулареб, шаргӀалъ къабул гьабуларел хӀужабиги рачун, бидулъе лъим, лъелъе би тӀинкӀулеб рагӀулила, лъим хъублъулеб рагӀулила. ШаргӀалда щибниги аслу кьучӀ гьечӀел жалги хӀужалъун ккун, рокъоб бугебщинаб лъим къватӀибе тӀей. Гьеб жо хӀарамаб жо буго. Дуца гьекъезеги рес букӀараб, дуца какие чуризе шаргӀияб рацӀцӀалъиялъе хӀалтӀизабизе рес букӀараб лъим. ШаргӀалда щибго хӀужабиги гьечӀей жалги хӀужалъун ккун къватӀибе тӀей, гьеб жо ккола исраф. Исраф шаргӀалда хӀарамаб буго. Хадуб нилъехъ бугеб батаниги, гьечӀеб батананиги, чи хвараб рокъоб лъабго къоялъила абун, щуго къоялъила абун, анкьго къоялъила абун, рокъоб чирахъ бакичӀого тей. Гъорела хваразул рухӀал тӀадруссине рагӀулила абун. ГьечӀо гьединаб жо щибниги бицун нилъер гӀелмуялъ, нилъер диналъ, гьеб буго гӀицӀаб гӀадат. Хадуб шаргӀалда какарал гӀадатал. Гьезда гьоркьобе цӀакъ кутакалда жеги-жегиги нилъелъ цӀикӀкӀун бакӀ кколезасан буго чи хвараб мехалъ 40 къой тӀубай, 52 къо тӀубай, лъагӀел тӀубай абурал жал гьари. Вообще чиясда хадув, хварав чиясда хадув, садакъа гьабиги, зикраби гьариги, Къуръан цӀалиги, гьелъулъ пайда букӀуна, иншааллагь, пайда букӀуна хварасе. Амма кинниги гьал къоял чӀезарун, цинги 40 къо батананиги, лъагӀел батананиги, нилъелъ жеги хутӀун бугебха цо-цо чагӀазда аскӀоб лъагӀел тӀубай гьаби. Гьеб жо ккола шаргӀалда гьечӀеб жо. ХӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Бухарияс жиб бицараб: «من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد». Щив чи вугониги, гьаб нилъер диналда жаниб жинца тӀаде жо бижизабурав, тӀаде жо жинца ургъарав, гьеб жо нахъ чӀвараб, къабул гьабулареб, батӀула жо бугин абун. Гьединго аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, кинабгӀаги жиб диналдасан кколареб, диналъул къагӀидабазде, Къуръан-хӀадисалде, ижмагӀ, къияс, гьелда данде кколареб жо тӀаде жинца бижизабураб, гьеб жо бугила бидгӀа. БидгӀаги хӀарамаб бугин абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, бидгӀа букӀунеб жужахӀалъуб абун. Къо чӀезабизе кколаро. Бокьараб мехалъ, бокьараб заманалъ гьабе садакъаги, гьабе цӀале Къуръанги, цӀале зикрабиги. Жиго хӀакъикъаталда гьал нилъеца, нилъеда гьоркьоб тӀиритӀарал жал, 40 къоги, 52 къоги, лъагӀелги, гьалъул аслу, гьалъул кьучӀ кисадай баккана абун гӀалимзабаз балараб мехалъ, гьал ратулел руго насраниязул, жугьутӀазул яги жодоца батӀи-батӀиял хъанчазе, бакъ-моцӀалъе батаниги хадур язычникал, дозул рукӀарал гӀадатал нилъедаго лъачӀого нилъер диналъе гъорлъе рачарал нилъеца, лъикӀаб жо гьабулилан абун. Гьелъ гьел жал гьечӀо шаргӀалда, диналъул вацал. БичӀчӀулев чиясе гьаб жо бичӀчӀизе заман щунго цебего. Амма гьаби нужер иш буго. Хадуб нилъеда гьоркьоб жеги хутӀун бугеб, цӀакъго-цӀакъ какараб шаргӀалъ гӀадат, гьеб ккола гӀагарав чи хун хадусала руччабаз лъабго къоса цӀикӀкӀун чӀегӀер бай. ЧӀужугӀаданалъе батӀалъи гьечӀо гъов эмен вукӀа, вас вукӀа, вац вукӀа, гӀолохъанго хварав вукӀа, херлъулъ хварав вукӀа, кин ватананиги. Чи хвараб мехалъ, лъабго къоса цӀикӀкӀун чӀегӀер базе чӀужугӀаданалъе хӀарамаб буго, гӀицӀго цохӀо рос хвараб мехалъ хутӀизегӀан. ХӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «لا يحل لامرأة تؤمن بالله واليوم الآخر», ахир къиямасеб къоялда божулей, иман бугей бусурбанай гӀаданалъе хӀалаллъуларо, «أن تحد على ميت على فوق ثلاث ليال». Лъабго сордокъоса тӀаде цӀикӀкӀун хварасухъ чӀегӀер базе хӀалаллъуларо, «إلا على زوج أربعة أشهر وعشرا». Росасухъ хутӀун. Росасухъ чӀегӀер базе чӀужугӀадада тӀадалъун гьабун буго ункъо моцӀги 10 къоялъги. Росасухъ, тӀокӀал батӀиял. Нахъеги абулеб буго, батӀалъи гьечӀого вас вукӀа, эмен вукӀа, вац вукӀа, хутӀаралцинги хутӀаралги рукӀа. Лъабго къоса цӀикӀкӀун чӀегӀер базе чӀужугӀаданалъе хӀарамаб буго. Жеги-жеги аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам, нилъ кӀенекаб хӀадисалъухъ. Ахир къиямасеб къоялда божулел чагӀазейила абун, гъодин щай аварагас абураб? Нилъеда абуна, ле, муъминчила дуда абураб заманалъ. Мун муъминчи вугелъулха, гъодинагӀаги цо дагьаб рекӀелъе нух бахула гъоб рагӀиялъ. Ахир къиямасеб къоялда божулел чагӀаз гьаб жо гьабугел абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. ХӀадис бицараб буго Бухариясги Муслимицаги. Хадуб гьаб цебехун рехсараб кӀиябго жо. Цинги руччаби гӀодиги, руччабаз цинги чӀегӀер байги, Диналъул яцал, гьаб камера гьоркьоб ккун дица нужеда хитӀаб гьабулеб буго. Нужеца щиб жо цӀехолеб бугеб гьеб жо гьабулеб мехалъ? Гьединго хитӀаб буго руччабазул росабаздехунги. Гъозул инсухъеги буго хитӀаб. ГӀенеккулел ратанани лъималазухъ, васалазухъ, васалазеги буго хитӀаб. ШаргӀалъ гӀебеде битӀун, прямой тексталда хӀарамабилан абураб мехалъ, щибизе тун ругел руччаби чӀегӀер базе лъагӀелаз? Нилъеца мисал босизе ккола диналъул ишазулъ диниял чагӀаздасан. Цебехунги бицун букӀана ккола дица гьаб. Ухас МухӀаммад. Жиндир цинги мунагьал чурай лъади Асиятги. КӀиявго вас чӀван хадусала, шагьидлъун хадусала, моцӀги ун букӀинчӀо жеги, щун рукӀана гъо къелере. Гьел чагӀазде тӀаде балагьун, расги лъалеб асар букӀинчӀо гьал чагӀазул кӀиявго вас чӀван вугин абураб, рохха хинлъун, расги гьечӀеб гӀадинха. Жеги-жеги гъосул лъади Асиятида мунагьал чуралда букӀана ретӀун тӀаде ретӀел тӀогьилаб кьералъул. Дида ккола гъо жо Хас МухӀаммадица, гъо Хас МухӀаммад вугелъулха, гьитӀинабгӀаги суннат гъоркь толарев чи. ГӀадамазда ургъунго бихьизабизе, ургъунго гӀадамазда лъазабизе, васал хвараб мехалъ, гъос гӀадин чӀегӀер базе рекъарал чагӀи рукӀинчӀо, чӀегӀер базе беццараб букӀараб ананиха. Гъос гъоб ургъунго абун батила, гъовасан аниве щвезегӀанги, анирго нилъедаги, тӀадвуссун унелъул нухда ратурищиназдаги жал рихьанщинал чагӀазда лъазе бихьизабизе, гьале шаргӀалъул нух. Дида гьедин бичӀчӀулаха гьеб. Гьел чагӀазгицин гьедин гьабулеб мехалъ, нилъеца щиб жо гьабулеб бугеб чӀегӀер балебилан лъагӀелаз? Рос хванищ, ункъо моцӀги 10 къоги чӀегӀер базе тӀадаб буго чӀужугӀаданалда. Амма цоги гьаб бакӀалда кантӀизе ккараб жо буго гьадинаб. Нилъеда чӀегӀер бай абураб мехалъ, бичӀчӀулеб буго гӀицӀголдасан чӀегӀераб партал ретӀи. Гьеле нилъеца гъобасан тӀубалеб батани нилъер руччабаз тӀубалеб жо. ХутӀарабщинаб жо сапаралъги уна вас гьел, дура анирги хьвадула гьел, берцин махӀалги гьарула гьез, къачӀадизеги къачӀадула гьел. Гьез чӀегӀер байлъул цӀунеб жо гӀицӀаб чӀегӀераб партал. Рокъоги чӀоларо эл. Гьеб жо абула чӀегӀер бай кинабго цадахъ данде бачун. Хадуб гьединалго гӀадатаздасан руго. Хварасда хадуб чӀечӀи дун магӀи гьабиха. ГӀоди. ТӀахьазда хъвалеб буго, Ибну ХӀажарас рахӀимагьуллагь хъвалеб буго. ГӀоди цохӀого цо гӀодиялъул зарал чӀаго чиясе хутӀуларила гьеб. Гьал нахъа ругел чагӀи гӀодиялъ зарал щолила хварал чагӀазеги. Кида? Гъо хварав чияс жинца васият гьабун букӀун батичӀунани, жинда хадуб магӀаби гьаруге, жинда хадуб гӀодуге, шаргӀалъ какарал магӀаби жинда хадуб гьаруге абун гъос васият гьабун букӀун батичӀунани, яги вуцӀцӀухӀун чӀун вукӀун ватанани, щибго хъвачӀого, щибго абичӀого васияталда. Гьеб мехалъ нахъа ругел чагӀи гӀодиялъ хварасеги букӀунила гӀазаб. ГурхӀулел ратани хварал чагӀазда, гӀодичӀого чӀа. ШаргӀалъ какараб гӀоди гьабуге. ГӀоди бикьун буго ункъо батӀияб тайпаялде, шаргӀалъ чи хвараб мехалъ. Цо гӀоди, жиб хӀалалаб, кӀиабилеб гӀоди суннатаб, лъабабилеб гӀоди карагьатаб, ункъабилеб гӀоди хӀарамаб. ТӀоцебесеб гӀоди кинаб хӀалалаб? Гьеб ккола хварав чиясда хадуб ракӀ гурхӀун, ракӀ унтун хварав чиясда хадуб, лъимер букӀа гъоб. Яги цинги хварав чи, гьанже гъосда хабалъ дандчӀвазе бугеб гӀазабги, къиямасеб къоялъ къварилъаби ургъелалги, гьелъухъ пашманлъун, гьанже асда дандчӀвазе бугоха гьаб жо абун, гьелда ракӀ унтун, ракӀ гурхӀун, гьесда хадуб гӀодизе шаргӀалъ бегьизабула. Бегьизабула. Амма гӀодичӀого чӀанис лъикӀаб буго, гӀодичӀого чӀанани. Гьеб буго хӀалалаб, гӀодани бегьулебха, амма гӀодичӀого чӀани лъикӀаб. КӀиабилеб буго суннатаб гӀоди хварав чиясда хадуб. Гьеб кинаб гӀоди кколеб? Хун цевеса арав чи, Аллагьасул вали, росдае жамагӀаталъе баракат букӀарав чи, тӀарикъаталъул устар, шайих, гӀалимчи, гъол хвеялъ гӀелму нахъе иналъ, гъол хвеялъ баракат анисан нахъе иналъ, гъол чагӀазухъ гӀодизе хӀатта суннатабцин бихьизабун буго. ГӀодизе мустахӀикъал чагӀиги руго гъол, жудухъ гӀодизе. Лъабабилеб гӀоди карагьатаб. Гьелда гьоркьобе уна гӀодизе чиясда хадуб цо гӀакӀарлъиялда ракӀ унтаравилан ккезе, ракӀ бухӀаравилан ккезе, тӀаде рачӀарал, зигаралъ рачӀарал гӀадамазда гьадинав вугилан ккезе. Гьеб гӀоди шаргӀалъ карагьатаб буго. Бигьананиги карагьатаб буго. Ункъали гӀоде ккола Аллагьасул хӀукму-къадаралда разилъичӀого, Аллагьасул хӀукму-къадаралъе сабру гьабичӀого гӀоди. Гьелда абула хӀарамаб гӀодила абун. Гьеб жо хӀарамаб буго, гьелъул чи мунагьалдеги ккола. Гьединго Нававияс жиндир Ал-Азкар абураб тӀехьалда хъвалеб буго, гьаракьги борхун гӀоди гьаби хӀарамаб бугила абун. Гьадинал кӀалъаял, гьадинал хитӀабал имамзабаз гьабулеб мехалъ, цо-цо чагӀазда кколеб батила, жудурго чи хун вукӀаравани гьаз гьадин абилароахан абун. Бухарис бицараб хӀадисалда бачӀун буго, цо къоялъ авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, анила хабалазда аскӀосан, хобалда аскӀой гӀодулей гӀадан йихьанила гьасда. Эбел йикӀанила гӀодулей хвараб лъимадухъ, хабалъ хвараб лъимадухъ. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Иттакъиллагьа васбири». Аллагьасдаги хӀинкъа, сабруги гьабейила абун. Гъолъ жаваб гьабулеб буго: «Илайка гӀанни, фа иннака лам тусаб би мусибати». ДувегӀан къайила гьаниса. Гьаб диде щвараб балагь дуде щун гьечӀила. Гьав хварав вас дир вугила, дур гьечӀила абун. Гъолда лъачӀого авараг вукӀин, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Хадуб бицана гъолда, гьав дуда кӀалъарав чи авараг вукӀана, гӀалайгьиссалату вассалам. Бицараб мехалъ гъой ана гъосул рокъое. Рокъоеги гъолъ абуна: «Лам агӀрифка, я Расулаллагь, я Бичасул Расул, дида мун лъачӀо, тӀаса лъугьа», – абун. Аварагас абулеб гъолда: «Иннама ссабру гӀинда ссадматил ула». Сабру, Аллагьас кири хъвалеб сабру букӀунила тӀоцебесеб балагьалъул кьаби, тӀоцебесеб балагьалъул карачел тӀаде щвараб мехалъ. Хадубехун сабру гьабула чияс бокьаниги бокьичӀониги. Амма сабруялъухъ кири хъвазе кканани БетӀергьан Аллагьас, гьаб тӀоцебесеб карачел, тӀоцебесеб кьаби гъоб балагьалъул нилъеде щвараб мехалъ, гьелеб мехалъ гьабураб сабруялъухъ уна Аллагьас кири хъвалеб. Хириял диналъул вацал, гьадинал цинги къварилъабазда аскӀо бичӀчӀула захӀмат букӀуна. Кинниги, кьолевги Аллагь вуго, нахъе босулевги Аллагь вуго. Дуе цо чияс цо жо кьураб мехалъ, заманаялъ духъе вачӀун цо къоялъ гъосул хазяинас нахъе босулеб, дуца гъосда гӀайиб чӀвазе бегьулищ, гъосул жо лъидал кколеб? Лъимал рукӀа, боцӀи букӀа, щиб батаниги Аллагьас кьураб буго нилъее. КигӀанго цо-цо чагӀазда гьеб жеги бичӀчӀулеб гьечӀонанигиха. Нахъе босараб мехалъ, гъов вугоха гъолъул хазяин. Разилъун чӀечӀого, цинги баркала кьечӀого, гӀайиб бачӀвазе бегьулищ хазяинасда жинлъихъе кьураб нахъе босулилан абун. Цинги нилъ гьаб ракьалда Аллагьас рижарал руго хвезе киналго. Цояв хехго хола, цояв кватӀун хола. Аллагьасул хӀукму щинасе батӀи-батӀи буго къадар. Щинал жаниб маслахӀатги буго. ГӀицӀго нилъеца гъолдаса дарс босулеб бугонани. Нилъее гъоб хвел вагӀза букӀунеб бугонани. КӀуди-кӀуди маслахӀат руго гьаб алда жанир. Гьаб рукъ буго хвалил рукъ. Цояв жакъа, цояв метер. Хвел букӀунаро доба доб ахираталда. Бухарияс бицараб хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Юъта бил мавти кабшан агъарра». Къиямасеб къоялъ хвел бачӀунила бачун ккуялъул сураталда, ккуй. Гьав хвел лъолила алжаналдаги жужахӀалдаги гьоркьов. Хадуб Аллагьас хитӀаб гьабула: «Я агьлал жанна, ле, алжаналъул агьлу», – абун. Гьабула Аллагьасул рахъалъан хитӀаб. «Фаяшрааббуна», гъодин Аллагьасул рахъалъан ахӀи щвараб мехалъ, алжаналъул агьлуялъ, нилъедаги цо ахӀи щвараб заманалъ кинниги гъоз габур цӀацӀалила, щибдай ахӀулеб буго абун рагӀизеха бихьизе. Гьикъула гъозда: «Нужеда лъалищ гьаб жо? Гьаб ккуйха. Жиб бугеб хвалил сураталда. Нужеда гьаб лъалищин?» – цӀехола гъозда. Гъоз абула: «Лъала, БетӀергьан, хвел бугин», – абун. Хадуб цӀехола гъого жужахӀалъул агьлуялда. Ле, жужахӀалъул агьлу, гъозги гъодинго бетӀер цӀацӀалила, эхеде габур цӀацӀалила, щибдай ахӀулеб буго абун лъазе, рагӀизе, бихьизе. Гъоздаги абулила хитӀаб гьабун: «Нужеда лъалищ гьаб жо, гьаб ккуйха? Жиб бугеб хвалил суратал, ккуялъ суратал бугеб хвел бугоха гьаб». Гъозги абулила: «Лъала, БетӀергьан, хвел бугин», – абун. Лъаларищха гьаздаги доздаги, гьаб хвелги бихьулъила доре ккарал. Гьеб мехалъ «фаюзбахӀу». Гъоб ккуй, жиб бугебха, хвалил, хвеллъун бугеб ккуй хъолила гъоб. Нусалъ хъолила гъоб. «Ва юкъалу хулудун ла мавта». Гьеб мехалъ абулила, Гьанже букӀине буго даимлъи, хвел букӀине гьечӀин абун. Гъоб хъуралъухъаб 100 босун хъуна гъоб ккуй, жиб хвеллъун бугеб ккуй. Гьеб мехалъ алжаналъул агьлу абадиялъ алжаналда жаниб, жужахӀалъул агьлу абадиялъ жужахӀалда жаниб букӀине бугила. Доба букӀунаро гьеб хвел, хӀатта кигӀан хвезе бокьанигицин жужахӀалъул агьлу холаро. Чиясул тӀаса бищун жо букӀуна кӀанцӀизе бакӀ тӀагӀараб мехалъ хвел. Дова хвезе бокьаниги чи холаро. Гьелъ, хириял диналъул вацал, гьаб дуниялалъул рукъ хвезе бижараб жо буго. Хадусеб, шаргӀалда какаралъун ругел, нилъеда гьоркьор жеги хутӀун ругел гӀадатал, дир нилъ хьул буго жакъа гьалдаса хадуниги гӀамал гьабил гьалда абун. Не, гьад аб уже цо нухалъ гуро, кӀиго нухалъ гуро. Чамалго нухалъ такрар гьабулеб, такрар гьабулеб бицунеб жо буго гьаб. Щиб гьеб? Хварасул гӀагарлъиялъ, гьудул-гьалмагълъиялъ жодор чи хунин абун мегеж тей. Киданиги толареб мегеж тола чи хвараб мехалъ. ШаргӀалъул хӀукму буго: магжида аскӀо чи хунин абун жо гьалъе батӀияб жо гьабизе кколаро. Аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, суннат буго мегеж тей. Амма киданиги толеб букӀинчӀеб мегеж чи хвараб мехалъ тей, гьеб жо ккола жинца тӀаде батӀияб гӀадат ургъи. Гьеб жо ккола шаргӀалъул гуреб нух хӀалтӀизаби. Хадусеб. Нилъер гьаниб, алхӀамдулиллагь, дида ккола гьалъул иш цо дагьаб мадаралда бугин абун, амма цо-цо росабалъ гӀебеде цӀакъго цӀакъ татухъараб хӀал буго алъул гьабсаб бицине бугелъулха. ГӀемерал харжалги гьарун занаби къачӀай. Мраморалъул ратананиги, мраморалъул гурей ратананиги. Цебеккун нилъеца бицун букӀана, хабада чӀвалеб заниялъул мурад буго гӀицӀго цо. Хварав чи вугеб бакӀ лъазе. Дур гӀагарлъиялда, дудаса нахъисеб наслуялда лъазе, цинги гъосухъе тӀаде гъоркье хьвадун зияратги гьабун, гъосухъе дугӀа-алхӀамги гьабизе. Гьеб буго мурад заниялъул, тӀокӀаб батӀияб мурад гьечӀо. Гъоба занилъе меседил, гъобалъе гӀарцул, гъобалъе гӀадатияб ганчӀил, цо мурад буго гъолъул, хварав чи вугеб бакӀ лъай. Кинниги, хириял диналъул вацал, алхӀамдулиллагь, мраморалъул занаби нилъехъ гьечӀин абизе бегьула. Амма мраморалъул занаби чӀвазе имамас гӀемер бицун гьукъараб нахъ чӀвараб мехалъ, дол жугьутӀаз кинниги батана батӀияб нух. ЖугьутӀаз щиб гьабураб? Дозие гьукъун букӀана пуланаб бакӀалдасан ччугӀа ккезе пуланаб къоялъ. Доз гьаб хӀорихъа, доб цоги хӀорихъе нухги гьабун, нахъияб къоялъ ччугӀа гъубеги ун, гъубаса ккунаго ччугӀа гьанисан кквезе гьукъун букӀараб. Гьаниб мраморал чӀвазе гьукъараб мехалъ, гъолде бахичӀунаниги, гъолда релълъарал расходал унесуги батӀияб къагӀида ургъулеб буго гӀадамаз жудуца мрамор чӀвалел гьечӀогурила абун. ЖугьутӀалъул рукӀунге талихӀ кьеги, диналъул вацал, жугьутӀалъул рукӀунге. Нужее дин къваригӀун батанани, диналъул бицунеб, ракӀ унтун жуда бицунеб мехалъ гӀенеккизе ккола гъолъухъ. Цо мисал босизе жо бакӀ бичӀчӀанани, абизе бегьилаанха. Жуда цевго дуца имамас эбел хвараб мехалъ, бищун гӀадатияб, бищун простой занин чӀвана доба гӀадатияб ганчӀил. Гьанже дахъал ругезегӀаги букӀана хали нух. БукӀана нужее нух. Лъица нижеда гӀайиб чӀвалареб хӀалалъ, гьале имамас абуна, нижецаги гьабуна, нилъее щиб гьукъарилъи имамас гьаб жо гьабизе, амма нужее нух букӀана гури. Гуро, дуба гьазул, гьал цӀакъ ракӀ унтарал, ракӀ бухӀарал чагӀи жо хваразда хадур, дун цинги ракӀ бухӀичӀев чи. Валлагьи, ракӀ бухӀарав вукӀиналъ, добе унеб хин букӀараб цо гъурущги дица гьаниб пайда букӀалде хвезабуна. Къиямасеб къоялъ лъала, бихьила, батила, бичӀчӀила. Дуца хвезабураб азарилал расги пайда гьечӀеб доб занидухъ дуба эхетизе бахъун чӀезе, гьас инсуда хадув гьадинаб чӀухӀараб зани чӀвана, эбелалда хадув чӀухӀараб зани чӀвана, лъие лъикӀ кколебали гьеб дуба бихьила. Нужеца гӀайиб гьабуге гьадин, рагьун, гӀебеде битӀун абулеб бугила абун. Ну, гьадин бицун гӀаги цо эхебеги ине бичӀчӀизеги бичӀчӀизе бицунеб жо буго. Нилъер заман хутӀун гьечӀо, хажиги бицине жо дир гӀемер букӀана, хириял диналъул вацал, ахир гьабун цо хӀадис абила. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Аллагьас абулеб бугила: «ما لعبدي المؤمن عندي جزاء». Дир муъминав лагъасде дида аскӀо гьечӀо жаза, дида аскӀо гьечӀо эсие кири, «إذا قبضت صفيه من أهل الدنيا», дуниялалъул рокъов эсие вокьулев вукӀарав чиясул дица рухӀ босараб мехалъ. «ثم احتسبه», цинги гьес Аллагьасе гӀоло сабур гьабун гъов чи хвананигиха, гьелъухъ эсие кири дида аскӀо гьечӀо, алжан гурого, абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьединго цоги хӀадисалда аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам, бицинчӀо тӀалан жаб хӀадис гӀемерлъулеб буго, тавфикъ гьабеги Аллагьас лъаралда бицаралда гӀамал гьабизе. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь. Уважаемые братья и сестры, подписывайтесь на наш канал в YouTube.